Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sa' li ch'oolejil choq' aawe, li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye xtawb'al ru lix rahom li Dios. Sa' xk'ab'a' naq xooyo'laak sa' li maak, chixjunil sa' li qajunsutam, chixjunil li qab'aanuhom, moko tiik ta ru jo' raj naraj li Qaawa' Dios. Ut a'an a'in li nab'aanunk re naq ink'a' naqataw ru chi tz'aqal re ru chirix li Dios. Sa' xk'ab'a' li qaq'etq'etil, moko nokoru ta chi xtawb'al ru chixjunil. Chixjunil a'in, at was wiitz'in, ink'a' naxk'am rib' rik'in li xk'a'uxl chi moko rik'in li rajom li Qaawa' Dios. Ka'ajwi' nokoo'ilok jo' chanru na'ilok chixjunil li ruuchich'och' ut maawa' chik jo' naq na'ilok li Qaawa' Dios. Jo'kan naq naqaye naq mare maajun chik li k'aru li kipo'e'k ru toj reetal naq ink'a' naqataw ru laa'o a' li xrahom li Qaawa' Dios xb'aan li maa'usilal. Li k'aru naxk'ut li ruuchich'och' anaqwan a'an naq wi taara aawib' laa'at taataw chixjunil li k'aru taawaj ut tento naq taak'e aawib' laa'at xb'eenwa chiru chixjunil. A'in jun li rahok li moko nachal ta chaq rik'in li Qaawa' Dios. A'in jun q'etq'etil li naqak'ut ut ink'a' taxaq toot'ane'q laa'o chi xb'aanunkil ajwi' li na'leb' a'in. Wi raj laa'o taqayal qaq'e xtawb'al ru chirix lix rahom li Qaawa' Dios, moko ch'a'ajaq ta raj chiqu xtawb'al ru li junjunq reheb' li profesia li neke'tawlimank sa' li raatin li Qaawa' Dios, jo' li ak xe'k'ulmank, jo' li toj te'k'ulmanq moqon. Ut a'an a'in jun reheb' li xninqaleb' ru ch'a'ajkilal sa' li xnimal ru pleet a'in rik'in li Qaawa' Dios ut rik'in li maa'us aj winq, naq kixb'ach' ru chixjunil ut ink'a' nokoruhan chixtawb'al ru lix rahom li Qaawa' Dios ut li reetalil lix ch'ool b'ach'b'il ru xb'aan li maa'us aj winq. Li rahok natawlimank jun reheb' li reetalil sa' li hu Génesis capítulo 22 versículo 2. Qab'ihaq li naxye: K'am laawalal li junaj chirib'il, a' laj Isahak li raaro aab'aan. Ayu sa' li tenamit Moria ut toxaayeechi'i aran cho'q k'atb'il mayej sa' xb'een li tzuul li tink'ut chawu. Qak'e reetal, li raaro aab'aan, chan li Qaawa' Yos re li qawa' Abraham. Ab'anan, xb'aan naq yooko chi rilb'aleb' eetalileb' sa' li Santil Hu, tooxik ajwi' aran sa' li Ak' Chaq'rab' b'arwi' naqab'i wi' chik li aatin a'in li kiyehe'k re li qawa' Abraham, Laawalal li raaro aab'aan. Jun reheb' li naqataw sa' li hu Mateo 3:17, ut ki'ab'iik jun xyaab' kuxej kichalk chaq sa' choxa, kixye, A'an a'in li walal raaro inb'aan, rik'in a'in nasaho'k inch'ool. Naqataw ajwi' sa' li hu Marcos 1:11, Lucas 3:22 ut sa' li hu Juan 3:16, b'arwi' naxye qe naq xb'aan naq li Dios k'ajo' naq kixra li ruuchich'och' kixk'e chaq li ralal jun chirib'il re naq chixjunil li taapaab'anq re ink'a' taasachq wanq b'an xyu'am chi junelik. Toosuq'iiq wi' chik b'ayaq chi ixb'ej, naq li qawa' Abraham ak xk'e chi kanan li ralal sa' xb'een li si' ut ok ok raj re chi xkamsinkil. Chixjunil a'in kixb'aanu sa' xk'ab'a' li xpaab'aal rik'in li Qaawa' Dios, xb'aan naq a'an li kipatz'e'k re, ut a'an kixk'ojob' li xch'ool rik'in li Qaawa' Dios, chan li hu Hebreos. Kixpaab' naq li Qaawa' Dios wank xwankil chi xwaklesinkil wi' chik chi yo'yo li ralal sa' jun kutan. Jo'kan naq kixmayeja raj li ralal chi anchalil li xch'ool jo' kipatz'e'k re xb'aan li Qaawa' Dios. Naqak'e reetal naq a'in naxch'olob' chiqu chanru naq li Qaawa' Dios kixk'e chaq li ralal li jun chirib'il jo' naxye Juan 3:16 re naq chixjunil li taapaab'anq re ink'a' taasachq wanq b'an xyu'am chi junelik. Matiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in, wi li Dios jo'ka'an naraj taqab'i qib' sa' jun chik li qak'anjel.